Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا العلم والفهم والعقل والحكمة. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. أما بعد. Yang saya hormati pengurusi masjid, seluruh pegawai tadbir masjid, yang saya segani, yang berbahagia Habib Abdul Rahman, sebenarnya tuan-tuan, bila ada insan yang lebih baik daripada saya dan lebih tinggi tempatnya pada sisi Allah, saya sebenarnya malu. Saya rasa tak patut saya duduk atas kursi ni. Kalau boleh tak saya minta satu kursi lagi satu untuk Al-Fadhil Habib Abdul Rahman. Kalau pihak masjid tak bagi kursi tu, saya akan duduk bawah. Sebab saya rasa saya tak ada adab. Saya minta maaf tuan-tuan, saya buat ini kerana li ta'dib. Kerana ini guru saya ajar. Ahlan bik. Ahlan bik. Ahlan bik. Tampak. Allah. Kursi saya ni lebih baik lagi. Bagi saya kursi Habib tak bagus. Kita tukar. Kita tukar. Ya, alhamdulillah. Baik, rendah tak apa. Tak apa. Betul. Tak apa. Memang patut saya rendah lagi. Li ta'dib. Sebab guru saya ajar dan guru saya pesan begitu. Saya sebenarnya saya ni, jika diibaratkan umpama orang miskin yang berada di sisi orang kaya. Jadi sifat malu saya ni agak tebal sikit lah. Kerana saya berada di sisi Ahlul Bait, di sisi orang yang lebih dikasihi oleh Sayyidina Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah bertanya dalam diri saya, tuan-tuan, sepanjang hidup saya, apa yang saya buat daripada akil balik sampai sekarang, dapat tak saya ini mendapat peluang syafaat minan nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tidak ada satu perkara
yang dirindui oleh seorang umat, iaitu merindui akan Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada satu perkara yang paling dia hajati, iaitu dia dapat melihat wajah Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu perkara yang paling dia hajatkan, iaitu dia berhajat agar dia mendapat syafaat minan nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cuma saya sering bertanya dalam diri saya, apakah saya layak menerima perkara itu? Pertama, apakah mata saya yang penuh dengan maksiat ini, saya layak untuk mendapat memandang wajah Sayyidina Rasul yang terlalu mulia pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Dan apakah Allah Subhanahu wa ta'ala mengkurniakan kepada saya perasaan syauqun, yakni kerinduan atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan apakah Allah Subhanahu wa ta'ala memakbulkan hajat saya agar saya dapat mendapat syafaat minan nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, hadirin hadirat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bila Habib, saya dapat jumpa Habib, saya rasa saya nak bagi peluang, saya nak bagi Habib yang bercakap malam ni. Macam mana Habib? Silakan. Allahul. Jadi dengan keizinan Habib malam ni, saya sampaikan hajat semua orang yang hadir. Mudah-mudahan Allah memberikan seilham dan irsyad untuk sama-sama kita menceritakan tentang peristiwa yang berlaku atas Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya diajarkan oleh guru kami, peristiwa Isra dan Mi'raj ini adalah satu peristiwa dalam arti kata tawajuh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Abu Lais As-Samarqand dia menyatakan antara hari raya seorang hamba itu, seorang mukmin, apabila ia dapat menemui Allah Rabbul Azzah. Sebab itu tuan-tuan, ada kalam ulama Sufiyah menyatakan, jika saya ulang, jika bunuh diri itu diharuskan, nescaya ramai orang-orang saleh akan membunuh diri mereka untuk mereka ini menemui Allah Rabbul Azzah. Tetapi hukum bunuh diri itu diharamkan di dalam Islam. Maka sebab itu tuan-tuan, apabila kita cerita pasal Isra dan Mi'raj, yang ada di dalam Al-Quran ayat Al-Isra, subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa ila al-akhiril ayat. Maha suci Allah. Dan kita belajar bahawa subhana, kalimat subhana pada kelaziman orang Arab ini, yakni apabila ia merasakan satu perkara yang ta'ajub,
Kalau kita belajar tentang kalimat subhana, maha suci Allah. Allah ini maha suci daripada segala sifat kekurangan. Dan Allah ini maha sempurna. Allah bersifat dengan sifat kamalat. Allah ini terlalu sempurna, sehingga kan di dalam Al-Quran, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azaban nar. Tak ada satu perkara pun yang tidak baik. Sempurnanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap kejadian yang Allah jadikan terlalu sempurna. Sebab itu kita ini diperintahkan untuk bertahmid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana kita memuji akan keelokan perbuatan Allah. Satu amalan yang mana kita selalu tinggalkan dan kita tak mampu buat, iaitu sering memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, kita gagal untuk melihat akan kebesaran Allah. Kita gagal hati kita melihat akan keelokan dan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita lupa untuk kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita sering memuji Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pada peristiwa Isra dan Mi'raj ini, dia berlaku pada waktu malam, dan Allah nyatakan dalam Al-Quran tentang kalimat bi'abdihi, iaitu hamba. Kita bawa perkataan ini dalam diri kita. Apakah kita telah menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun kita masih tidak lepas lagi daripada kita diperbudakkan dan menjadi hamba nafsu kita, seperti mana doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'wati la yustajabu laha. Nabi berdoa, ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada ilmu yang tidak manfaat. Di dalam kitab Aqidatun Najin, maka jalan untuk mengenal itu salah satunya adalah dengan jalan akal, yang kedua dengan jalan panca indera yang 5. Kita melihat ini adanya ilmu di situ. Apa yang perlu kita ambil, jangan mata kita tak boleh kenal Allah, kita tak boleh mengenali Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, hari ini kita dapat salat kerana rahmah atas tunjuk ajar daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kenal Allah kerana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kenal Islam kerana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kenal iman, kita kenal Tuhan kita beriman dengan Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya selalu bertanya dengan diri saya, bagaimana harus saya membalas akan seluruh kebaikan Sayyidina Rasul sehingga kita boleh kenal Allah. Kita sewaktu kita tidak tahu apa-apa, kita terlalu merendah diri, kita tawaduk, kita tak tahu, kita rasa malu. Setelah kita ada sedikit ilmu,
Waktu itu kita mula mencari kesalahan orang lain. Kita mula nampak orang lain itu bodoh. Dan kita lupa bahawa asalnya kita adalah orang bodoh. Sebab itu kata ulama, awal ilmu itu bodoh dan akhir ilmu itu bodoh. Maka itulah orang alim, kata ulama. Mereka yang awalnya melalui akan kejahilan dan mereka menuntut ilmu. Setelah mereka menuntut ilmu, mereka bertambah kenal kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha bersifat dengan maha alim. Lalu dia akan sentiasa merasakan bodoh, merasakan dirinya tidak tahu. Kerana semakin kita menuntut ilmu, semakin kita tidak tahu sebenarnya. Bukan semakin kita menuntut ilmu, semakin kita tahu. Sebab itu, apabila kita rasa kita tahu, kita akan cari tidak tahu orang lain. Bila kita rasa kita pandai, kita akan mula mencari kebodohan orang lain. Bila kita rasa kita betul, kita akan mencari kesalahan orang lain. Sebab itu Nabi berdoa dan Nabi tunjukkan kepada kita min ilmin la yanfa', daripada ilmu yang tidak manfaat, iaitu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala berkata kepada kita di dalam kitab Bidayatul Hidayah, ilmu yang manfaat itu semakin kita berilmu, semakin kita mengenal Allah Rabbul Izzah. Apabila kita mengenal Allah Rabbul Izzah dan kita kenal diri kita, sebab itu kalam ulama, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal Tuhannya maka kenal dirinya. Kenal dirinya supaya kita ini tidak menjadi tuan. Kita kena sedar yang kita ni hamba. Apa yang ada pada kita adalah anugerah daripada Allah Rabbul Izzah. Kita asalnya tidak tahu, lalu Allah memberi kita ilmu. Lalu jika kita tidak sedar diri, maka kita akan mengaku bahawa akulah orang alim. Walhal hakikatnya kita adalah bodoh. Mana apabila kita ini dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ulama mengisyarahkan kepada kita berdasarkan hadis talqin. Kita diajarkan, semasa talqin itu kita diajarkan tentang alam barzah, tentang malaikat yang akan bertanya kepada kita tentang soalan. Di dalam alam barzah, 4 perkara yang akan disoal kepada kita. Orang bodoh saja yang akan diajarkan, orang bodoh saja yang akan diberitahu tentang perkara yang sama. Sebab itu tuan-tuan, waktu kita mati, kita tak bawa ilmu kita. Waktu kita mati, kita tak bawa harta kita. Kita kekal jadi orang miskin. Macam mana asal kita datang, kita keluar daripada rahim ibu kita dalam keadaan yang miskin. Kita telanjang. Satu urat benang tidak ada pada tubuh kita. Lalu orang sedekahkan kita. Kita sebenarnya peminta sedekah, tuan-tuan. Kita adalah orang yang masih asnaf. Kata guru saya, kita ni asnaf ila yaumil qiyamah, ila akhirah. Kita ni masih tidak keluar daripada fuqara dan masakin indallahi subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah ajar kita berdoa. Di dalam Isra dan Mi'raj berlakunya pekerjaan doa yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu daripada 50 rakaat 50 waktu kepada 5 waktu. Inilah sebenarnya diri kita, dan hakikatnya kita balik dalam keadaan yang telanjang. Lalu orang sedekahkan kepada kita kain kafan yang sama. Macam mana kita datang awalnya? Kita datang awal dulu, maka orang sedekahkan kepada kita kain putih, iaitu kain napkin yang kita panggil dulu-dulu. Dan akhirnya kita balik dalam keadaan orang sedekahkan kepada kita kain kafan yang putih juga, dengan harga yang paling murah. Harga paling murah kain kafan itu disedekahkan. Asalnya kita datang itu kita dimandikan dalam keadaan yang gembira, dan kita balik juga dimandikan dalam keadaan diiringkan dengan air mata dan kesedihan. Kita datang dulu dalam keadaan kita ini fuqara dan masakin, tidak ada satu sen pun di dalam poket kita, di dalam akaun kita. Lalu orang beri dan terus beri dan terus beri. Cuma perbezaannya, sewaktu kita datang ke alam dunia ini, kita datang dengan penuh tangisan.
Tetapi saat kita balik, kita diiringkan dengan tangisan. Saat kita lapar, kita menangis, tuan-tuan. Saat kita dalam keadaan najis, kita akan menangis. Saat kita mahukan sesuatu, kita akan menangis. Saat kita ditinggalkan, kita akan menangis. Tetapi di mana tangisan itu? Di mana air mata itu? Air mata sewaktu kita masih menggenggam tangan kita yang kita tidak pernah lepaskan. Sewaktu kita dilahirkan, kita terus menggenggam dan terus menggenggam 5 jari ini dan kita tidak lepaskan. Bila kita lepaskan, kita akan genggam semula. Saat tuan-tuan kita pandai melepaskan genggaman ini, kita mula tidak pandai menangis. Sehinggalah hari ini, sehinggalah saat ini, sehinggalah waktu ini, dan kita tidak merasa bersalah kepada Allah Rabbul Izzah. Kita tidak pernah rasa kita terlalu jauh dengan Allah Rabbul Izzah. Maka peristiwa Isra' Mi'raj ini adalah peristiwa tawajjahtu min haitsu syi'ta, seorang hamba datang menghadap hadrah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kenyataan yang mana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat wafatnya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila ditawarkan oleh malaikat, ya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Habibana, apakah engkau ingin kami mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kami panjangkan umur engkau? Dan apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aku terlalu rindu untuk menemui Allah yang Maha Tinggi. Maka inilah perkataan Sayyidina Rasul. Kenapa tuan-tuan? Kerana pertemuan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke hadrah Allah berlaku pada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Begitu lama pertemuan itu. Maka saat Allah memanggil kekasihnya untuk balik menemui Allah, maka tidak akan ditolak oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah katanya para ulama, di antara kesukaan orang-orang saleh, kesukaan sekalian kekasih-kekasih Allah, mereka terlalu gembira apabila dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap ke hadrahnya. Kerana apa? Kerana saat pertemuannya bertemu dengan Allah adalah perkara yang ditunggu-tunggu di dalam hidupnya. Perkara yang paling dinantikan oleh orang saleh dan kekasih-kekasih Allah adalah, yaitu yang disebutkan kepada kita oleh para salafus saleh, adalah maut. Sebab itu tuan-tuan, antara ciri-ciri orang saleh, mereka mencintai kematian, dan mereka ini terlalu mencintai kematian kerana kematian itulah jalan untuk mereka menemui Allah dan untuk mereka menatap wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang kita hilang di dalam diri kita. Kita tidak mampu untuk meninggalkan dunia ini kerana kita terlalu sayang. Walhal perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, apa yang ada pada kita ini daripada Allah. Bukan hanya hidup saja daripada Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Tubuh badan ini juga daripada Allah dan kita kena kembalikan kepada Allah. Ini yang disebutkan oleh Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kita bersyukur dengan apa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan jalan kita berbuat amal saleh. Kenapa kita perlu berbuat amal saleh? Kerana kita amat berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita amat berterima kasih kepada Allah kerana Allah memberikan kita ni'mah bin ni'mah. Nikmat demi nikmat. Walaupun dengan nikmat itu kita melawan Allah Rabbul Izzah. Walaupun dengan nikmat itu kita telah melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dengan nikmat itu kita telah mengingkari perintah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh saya, guru saya, sewaktu saya bertanya tentang salawat,
Maka guru kami menerangkan kepada kami, maka selawat ini dia kata ada 3 perkara dan 3 peringkat. Yang pertama dia kata salawat itu dengan lisan, iaitu kalimat selawat yang kita sering baca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inilah selawat dia kata dengan lisan, selawat yang sering kita baca dan sering kita ulang-ulangkan. Dan yang kedua dia kata maka selawat itu dengan sekalian anggota tubuh badan, iaitu kita menyempurnakan akan syariat yang telah dibawa oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga dia kata selawat dengan hati kita, iaitu dengan kita adanya sifat kasih sayang seperti mana kasihnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas ummah. Kita berjaya melakukan salah, kita berjaya mengucapkan salawat, tapi kita masih tidak berjaya untuk membuang benci kita pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak berjaya mengikut qalbun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masih tidak mampu memaafkan orang lain di dalam hidup ini. Kita masih tidak mampu lagi untuk kita membuang sifat benci kita. Walhal insan yang kita benci itulah insan yang pernah didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mampu lagi untuk menghilangkan buruk sangka di antara kita, kerana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah buruk sangka di antara umatnya. Kita tidak mampu mengikut hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita gagal dan kita terus gagal sehingga hari ini. Kalau kita gagal dan terus gagal, apakah kita akan berjaya tuan-tuan untuk bersama dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Seorang sahabat, satu hari tuan-tuan, seorang sahabat diziarahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana telah lama tidak datang ke Masjidun Nabi salat berjamaah. Pada ketika itu tuan-tuan, Masya Allah, Sayyidina Rasul melihat tubuh badannya terlalu kurus. Dan Sayyidina Rasul bertanya kepadanya, wahai sahabatku, wahai fulan bin fulan, apakah engkau sakit? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat ini berkata, tidak ya Rasulullah. Apakah engkau sakit? Tidak ya Rasulullah. Apakah engkau sakit? Tidak ya Rasulullah. Tapi kenapa engkau kurus? Lalu ia berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Rasuli, aku berfikir siang dan malam, bagaimana ya Sayyidina Rasul, aku ini cuma manusia biasa, dan engkau adalah kekasih Allah dan engkau adalah Rasul. Aku tidak akan dapat masuk syurga bersama-sama dengan engkau besok di yaumil akhirah, kerana aku cuma manusia biasa. Itu pun ya Sayyidina Rasul, jika aku dapat masuk syurga, dia kata, jika aku dapat masuk syurga, tetapi jika mana aku masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, la ma'araka abadan abada, aku tidak akan dapat melihat akan dikau selama-lamanya, katanya. Maka janji Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai fulan bin fulan, engkau akan bersama dengan aku besok di jannah Allah. Tuan-tuan, kita tidak ada jaminan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak ada pernah dapat jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya ada satu jalan saja, tuan-tuan. Jalan kita adalah kita mengikut ittiba' kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengikut segala akhlak yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik itu Nabi kata, innama bu'istu liutammima makarimil akhlaq, bahawasanya aku diutuskan, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi memuliakan, bagi menyempurnakan akan kemuliaan akhlak itu sendiri. Tuan-tuan, hebatlah mana kita sekalipun, tetapi kita ini gagal di dalam akhlak kita. Akhlak kita dengan Allah, akhlak kita dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak kita sesama manusia, kita akan gagal. Sebab itu tuan-tuan yang saya kasih sekalian, bila disebut tuan-tuan pada peristiwa Isra dan Mi'raj, maka ayat ini menggunakan kalimat hamba.
Jika kita ingin jadi hamba Allah, maka lepaskan diri kita, bermujahadah sungguh-sungguh. Kita lepaskan diri kita daripada menjadi hamba dunia yang kita dibelenggu sehingga hari ini. Kita tak mampu nak lepaskan dunia, tuan-tuan, dalam diri kita. Kita gagal untuk lepaskan dunia dalam diri kita, dan kita telah ditipu oleh dunia ini puluhan tahun. Kenapa saya kata kita ditipu? Ini bukan kalam saya, ini kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah menyatakan dunia ini mata'ul ghurur. Ad-dunya mata'ul ghurur. Dunia ini telah tipu kita, tuan-tuan. Dunia ini telah memperdayakan kita daripada dulu sehingga sekarang. Sehingga saat kita menghadap hadrah Allah, saat kita melakukan salah, saat kita mengerjakan semayang, kita masih tidak mampu lagi, tuan-tuan, untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat kita sedang berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca setiap ayat Al-Fatihah akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tatkala kita menyebut alhamdulillahi rabbil alamin, kita masih tidak mampu lepaskan dunia dalam kepala kita. Sewaktu kita menyebut Ar-Rahmanir Rahim, kita tidak mampu melepaskan dunia di dalam fikiran kita. Sewaktu kita melafazkan Maliki Yaumiddin, kita tidak mampu lagi berhenti memikirkan hal kehidupan dunia ini, walaupun kita sedang menghadap hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Fatihah kita berkata kepada Allah, di dalam doa iftitah kita berkata kepada Allah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tetapi kita sedang menipu Allah secara terang-terangan. Sebab itu kita salat bertahun-tahun, kita tidak dapat apakah yang dikatakan salah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya semayang itu dia dapat cegah diri kita daripada perkara kejahatan. Dalam arti kata, tuan-tuan, dalam arti kata, semakin kita mengerjakan salat, kita semakin jadi orang baik. Saya bertanya dalam diri saya sendiri, kenapa aku tak boleh jadi orang baik? Kenapa mata saya tak boleh jadi mata yang baik? Kenapa telinga saya tak boleh jadi telinga yang baik? Kenapa tangan saya tidak menjadi tangan yang baik? Kaki saya tidak boleh menjadi kaki yang baik? Hati saya masih tidak boleh menjadi hati yang baik? Jika kita gagal, bermakna salah kita gagal. Gagal kita ini bukan pada fiqahnya, tuan-tuan, tapi gagal kita ini pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gagal kita inda Allah wa laysa inda nas. Gagal kita ini pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak memandang kita, Allah tidak menerima salah kita, Allah tidak menerima amal salah kita. Apakah kita pernah fikir, kita pernah kita tanya dalam diri kita, apa yang terjadi dengan salat aku? Apa terjadi dengan sembahyang aku? Allah berkata di dalam Al-Quran, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kalau kita melihat di dalam kitab fiqh yang disebutkan oleh Syekh Daud Al-Fatani, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala juga berkata di dalam kitabnya, maka salat ini dia mengajar kita, semakin kita salah, semakin kita merasa tadarru' kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita rasa tawadhu' dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, bila kita pernah rasa diri kita ini terlalu hina pada sisi Allah? Saya bertanya dalam diri saya, tuan-tuan bertanyalah pada diri tuan-tuan. Bila waktu kita pernah kita rasa terlalu hina pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Atau kita rasa kita orang yang paling hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Bila saatnya, bila harinya, bila minggunya, bila bulannya,
telah berasa bahawa aku terlalu jauh dengan hadrat Allah. Aku telah lama meninggalkan Allah. Aku telah lama melupakan Allah. Aku telah lama jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga aku tidak mampu untuk mengingati Allah pada setiap awqat, setiap waktu, setiap zaman, setiap masa. Walaupun Allah ajar kepada kita, ala bidzikrillah tatma'innul qulub, jika engkau ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka engkau akan merasa tenang. Tuan-tuan, kita ini hidup kita penuh dengan keresahan. Hidup kita ini penuh dengan masalah. Kenapa hidup kita tak nak pernah berhenti dengan masalah? Sebab hati kita tidak mau melepaskan masalah itu. Apa masalah itu, tuan-tuan? Dunia ini masalah. Dunia ini tidak pernah berikan kita ketenangan daripada dulu sampai sekarang. Kita memang ada masalah dengan dunia ini daripada kita kecil lagi. Harta ini buat kita jadi masalah. Dan kita lupa Allah memberikan satu panduan kepada kita. Jika engkau tidak mahu masalah, engkau bersama-sama dengan aku. Kau jangan tinggalkan aku. Kau jangan jauh dengan aku. Sebab itu, tuan-tuan, apa salahnya? Allah ajar kepada kita dalam surah As-Sajdah, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Kita menghadap hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala pada 2/3 malam. Apa salah, tuan-tuan, kita mengadu hal dengan Allah? Jangan waktu kita susah baru kita cari Allah. Jangan waktu kita sakit kita baru cari Allah. Waktu kita senang dan waktu kita lapang kita meninggalkan Allah Rabbul Izzah. Waktu kita sihat kita meninggalkan Allah Rabbul Izzah. Waktu kita senang kita meninggalkan Allah Rabbul Izzah. Tapi waktu kita tengah susah, kita tengah ada masalah, kita tahu tetapi kita sombong, kita baru mencari Allah. Yang dapat menyelesaikan seluruh masalah kita adalah Allah. Yang dapat menanggalkan dan menghilangkan segala keresahan di dalam hati kita adalah Allah. Tetapi kita masih tidak sedar. Bila kita benar-benar susah, baru kita mencari Allah dan pergi menemui Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, sebab itu Nabi berdoa, wa a'udzu bika min qalbin la yakhsha. Aku berlindung daripada hati yang tidak pernah khusyuk. Hati kita ini sentiasa diganggu dengan keduniaan, dengan nafsu, syaitan dan makhluk di sekeliling kita. Orang yang ada di sekeliling kita tidak pernah bawa kita kepada Allah Rabbul Izzah. Saya pernah berkata perkataan ini, lalu dijawab oleh seorang pemuda. Kami sering pergi majlis ilmu, dia kata. Kami sering pergi di majlis-majlis yang mengingati Allah. Lalu saya bertanya, apa yang kamu dapat daripada majlis itu? Apakah kamu telah menjadi semakin baik? Apakah kamu telah menjadi seorang ayah yang baik? Apakah kamu telah menjadi seorang ibu yang baik? Apakah kamu telah menjadi seorang anak yang baik? Apakah kamu telah menjadi seorang kawan yang baik? Kalau kita mengaji tauhid 20 tahun, apakah kita telah mentauhidkan Allah? Dan kita tidak ragu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun kita masih tidak mempercayai Allah?
Kalau kita belajar Allah itu wajib ada. Bila kita pernah merasakan ada Allah dalam hidup ini, ataupun kita telah lama hilang Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hidup ini, kerana kita rasa kita ada duit, kerana kita rasa kita ada orang di sekeliling kita, kerana kita rasa kita ada kekuatan diri kita, lalu kita hilang Allah. Tuan-tuan, ilmu yang ada pada kita Allah bagi, amal yang ada pada kita Allah bagi, kita mampu salat Allah bagi, kita mampu sembahyang sunat Allah bagi. Karena kita pernah menjadi orang yang tinggal salat. Pernahkah kita bertanya, kenapa dulu aku tinggal salah? Walhal zaman dulu, zaman kita lebih kuat daripada sekarang. Kalau kita kata kita bodoh, kita tahu sewaktu kita meninggalkan salat dulu, kita tahu bahawa meninggalkan salat itu adalah haram dan dosa besar. Kalau kita kata kita dapat salat ini sebab kita sihat, tuan-tuan, sekarang kita sedang sakit, kita ada kencing manis, kita ada darah tinggi, kita ada bermacam-macam penyakit, sebagai tanda yang Allah bagi tahu kepada kita bahawa ini tanda yang akan aku panggil menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa baru sekarang kita mampu angkat dua tangan kita, tuan-tuan? Dan kita lupa tentang perkataan yang sering diajar oleh Allah di dalam suratul Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, akan Dikau kami melaksanakan ubudiyah, dan akan Dikau kami minta tolong, ya Allah. Ya Allah, kalau Engkau tak tolong kami, kami tak mampu ucap Ya Allah. Kalau Engkau tidak benarkan, mulut kami tidak akan sekali-kali mampu untuk mengatakan Allah. Kalau Engkau tidak benarkan, kami tidak akan mampu untuk memegang mushaful Quran. Kalau Engkau tidak benarkan, kami tidak akan mampu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Engkau tidak benarkan, nescaya kami tidak mampu bertasbih dan bertahmid kepada Engkau, ya Allah. Maka Allah ajar kita, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bahawa Engkau bergantunglah kepada Aku dan bersandarlah kepada Aku dan minta tolonglah kepada Aku dalam segala hal Engkau, dalam segala ahwal Engkau. Maka ini yang diajarkan oleh Allah kepada kita dalam perkataan hauqalah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya untuk melakukan sebarang ketaatan dan meninggalkan sebarang kemaksiatan, melainkan dengan pertolongan dan kekuatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa sampai sekarang kita tak mampu meninggalkan maksiat? Kita tak mampu berhenti untuk buka aib orang. Kita tidak mampu berhenti untuk melihat salah orang lain. Bila masa kita rasa kita salah, bila masa kita sibuk dengan aib kita sendiri dan keburukan kita sendiri. Sebab itu kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, jika engkau sibuk dengan aib engkau, nescaya engkau tidak akan ada masa untuk melihat aib orang lain. Kenapa kita ada masa untuk melihat aib orang lain? Kerana kita tidak sibuk melihat aib dan kesalahan kita.
Apa yang saya ingin katakan dan berpesan untuk diri saya tentang bermakna kita ini masih jahat pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita rasa kita adalah orang saleh. Kita rasa kita adalah orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita adalah insan yang paling jauh dengan hadrah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tuan-tuan? Saya bercakap ini adalah diri saya. Kalau saya tak betul, saya harap sangat bahawa Habib Abdul Rahman dapat membetulkan saya. Saya bukan orang baik, tuan-tuan. Kenapa saya katakan saya bukan orang baik? Banyak perkara baik yang Allah kurniakan kepada orang-orang saleh yang saya tidak dapat. Bulan ini bulan Rejab. Tidak lama kita akan menemui Sya'ban dan menemui Ramadan. Berapa kali kita telah menemui Ramadan, dan di dalam bulan Ramadan ada satu anugerah daripada Allah yang dinamakan Lailatul Qadar. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah dalam diri tuan-tuan. Sepanjang hidup saya dan hidup tuan-tuan, berapa kalikah kita telah menemui Lailatul Qadar? Dan anugerah itu dikurniakan oleh Allah kepada seluruh salafus salih dan ashab Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa kita tidak dikurniakan oleh Allah? Saya memberi jawapan dalam diri saya bahawa saya bukan orang salah dan saya bukan orang baik. Sebab itu saya tidak menemuinya lagi. Dan satu perkara yang saya bertanya dalam diri saya sendiri. Saya hampir kepada 60 tahun. Dan saat kewafatan itu, saat kematian itu terlalu hampir jika melihat kepada umur Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika mana umur yang hampir kepada 60 tahun kita tidak pernah diziarahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hidup ini. Sekalipun kita tidak pernah diziarahi oleh Rasul, sekalipun kita tidak pernah bermimpi menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hidup ini, apakah Sayyidina Rasul ini tidak mahu memandang wajah-wajah ini? Ini persoalan yang selalu saya timbulkan dalam diri saya. Sebab itu tuan-tuan, seorang hamba Allah ini bila disebut oleh ulama, ada beberapa perkara yang dinyatakan oleh ulama tentang sifat hamba Allah. Selesai ini saya nak berhenti tuan-tuan. Saya rasa macam saya tak boleh, sebab Habib Abdul Rahman, ada orang-orang alim dekat sini. Saya tengok ada banyak asatizah dekat sini. Jadi saya rasa terlalu bodoh sangatlah. Memang saya pun bodoh pun tuan-tuan. Saya cakap dengan Habib tadi, saya memang orang bodoh. Memang hakikat saya orang bodoh. Memang saya memang bodoh, memang betul-betul bodoh tuan-tuan. Saya tak tahu apa-apa. Jadi sebelum saya tutup ini, maka ulama tuan-tuan menyatakan tentang hamba ini ada 3 golongan. Yang pertama, hamba ini, golongan yang pertama umpama malaikat. Mereka yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memberi manfaat kepada orang di sekelilingnya. Tuan-tuan, saat kita berada dalam majlis ini, malaikat telah sedang sibuk meminta kepada Allah mengampunkan, meminta kepada Allah agar dosa kita semua diampunkan oleh Allah. Malaikat sekarang tengah sibuk menyebut nama-nama kita
supaya Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita. Saat ini tuan-tuan, saat inilah ini yang dikatakan rahmah, yang dikatakan barakah oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tuan-tuan, apa yang saya ingin katakan, alhamdulillah dan terima kasih pada Allah, kerana di saat ujung-ujung umur kita, Allah beri kesempatan untuk kita berada di dalam majlis ilmu dan majlis zikir. Dulu tuan-tuan, Allah tak benarkan kita dan tak berikan peluang ini kepada kita. Kita terlalu jauh dengan masjid ini. Kita tak pandang pun rumah Allah. Walaupun pada ayat Al-Isra, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Di dalam Al-Quran disebutkan kepada kita bahawa asas masjid ini didirikan, iaitu dengan sifat ketakwaan. Siapa yang masuk ke dalam masjid, semakin dia banyak masuk ke dalam masjid, semakin tinggi ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin dia kerap masuk ke dalam masjid, semakin dia hadir ke dalam masjid, maka dia akan berkata, ana akhafullah, inni akhafullah, inni akhafullah. Semakin ia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Masjid ini diasaskan atas dasar ketakwaan. Semakin kita kerap duduk dalam masjid, semakin kita kerap datang ke dalam masjid, semakin kita kerap hadir di dalam masjid, maka kita bertambah takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu tuan-tuan, kata ulama, semakin kita takut dengan Allah, semakin kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin kita hampir dengan Allah. Tuan-tuan, hampir ini bukan dengan anggota tubuh badan. Hampir ini di sini, tuan-tuan. Ini kata Syekh kami. Kalau kita dekat dengan satu-satu orang, kita akan rasa kasih, tuan-tuan. Walaupun pertemuan itu adalah pertemuan yang pertama sekali di dalam pertemuan hidup dia. Kenapa kita akan rasa kasih, tuan-tuan? Kerana orang yang berada, yang kita jumpa adalah orang yang kasih kepada Allah. Sebab itu kasih ini, tuan-tuan, adalah hubungan qalbun. Takarrub ini adalah hubungan qalbun. Saat orang itu hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan orang yang berada di sekelilingnya akan rasa ingin hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita ini ada sifat takwa, tetapi orang di sekeliling kita ini tidak boleh takut kepada Allah, maka sifat itu tidak ada pada kita, tuan-tuan. Kita kenal diri kita. Kalau orang yang bercampur dengan kita, dia tidak boleh menjadi baik, bermakna kita bukan orang baik. Kalau orang yang duduk dengan kita dan orang yang berada dengan kita tidak boleh menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, kita bukan orang yang takut kepada Allah. Kalau kita ini orang yang tidak hampir kepada Allah, jika orang yang hampir kepada kita tidak boleh kita bawa kepada hampir kepada Allah, kita bukan orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu golongan yang pertama. Golongan yang kedua, kata ulama, ia ibarat seperti mana hayawan. Dia memberi manfaat atas dirinya, tidak memberi manfaat atas orang lain. Dia hidup untuk diri dia, tidak menggembirakan hati orang lain. Sebab itu apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW, orang yang dicintai oleh Allah dan dikasihi oleh Allah, dia sentiasa memberi manfaat kepada orang lain. Tuan-tuan, malam ini kita belajar untuk memberi manfaat kepada orang lain. Sebenarnya orang akan tanya apa kaitan dengan Isra dan Mi'raj. Tuan-tuan, hasil daripada peristiwa ini kita dapat manfaat, tuan-tuan. Hasil pengorbanan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi ini terlalu banyak korban untuk kita. Terlalu banyak pengorbanan untuk kita.
kalau kita pandang dan kita lihat dan kita tengok dengan mata hati kita. Tapi kalau kita tidak pandang dengan mata hati kita, kita tak tengok dengan mata hati kita, kita tidak akan nampak pengorbanan itu. Tuan-tuan, Masya Allah, bulan lepas Habib, saya pergi Madinah. Saya pergi Madinah, tapi orang tanya saya, Ustaz, kenapa Ustaz tak pergi Makkah? Saya duduk Madinah hampir 10 hari, tuan-tuan, saya tak pergi Makkah. Orang kata rugi, Ustaz tak pergi Makkah. Ustaz tak pergi Umrah. Satu saja saya jawab. Saya kata dalam tahun lepas saya cuma ada masa 10 hari untuk Nabi SAW. Kalau boleh saya nak habiskan umur saya untuk duduk di Madinatul Munawwarah sepanjang umur saya. Tapi Nabi tidak akan benarkan. Sebab apa? Sebab Nabi sentiasa memikirkan ummah. Nabi sentiasa menyuruh kita agar kita tidak tinggalkan ummah yang ada di sekeliling kita, isteri kita dan anak-anak kita. Sebab itu tuan-tuan, hebatnya Madinatul Munawwarah. Saat bila orang di sekeliling saya kata rugi, dia kata rugi anda tak pergi ke Makkah, tak boleh buat umrah. Saya cakap barang siapa yang duduk di bumi Madinah tidak ada pernah ada satu kerugian dalam hidup dia. Sebab apa tuan-tuan? Sebab di Madinah ada pahala umrah. Saya cuma ada 10 hari dalam hidup saya untuk saya habiskan masa saya dengan Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu kerugian bila seseorang itu bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa-siapa yang mengambil wuduk dengan sempurna lalu ia menuju kepada Masjidil Quba dan sembahyang 2 rakaat di dalamnya menyamai dengan pahala umrah. Satu hari sahabat-sahabat Madinah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, orang-orang Mekah ada tempat mustajab. Adanya Multazam, adanya Maqam Ibrahim, adanya Hijr Ismail. Kami ada apa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Allah mengkurniakan kepada orang-orang Madinah Ar-Raudah. Apa yang ada di Mekah ada di Madinah. Inilah hebatnya tuan-tuan. Hari ini saya suruh diri saya dan semua orang yang ada pada hari ini agar kita sama-sama kita menuju kepada Allah dan berazam untuk kita jadi insan yang baik, dan kita berusaha keras untuk mengikut apa yang telah ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya minta ampun, minta maaf kepada Datuk pengurusi masjid, kepada yang Al-Fadil Al-Mukarram Habib Abdul Rahman, kepada sekalian yang hadir. Saya mohon maaf atas kebodohan saya. Cumanya saya teringat satu doa. Jika tuan-tuan bangun tengah malam sebelum daripada salat, sebelum saya pada masuk subuh, tuan-tuan baca ta'awuz ini. Kita mohon dengan Allah Subhanahu wa taala agar kita selamat daripada kesusahan dunia dan kesusahan yaumil qiyamah. Tuan-tuan, saya baca 3 kali insya-Allah. Saya dapat ta'awuz ini daripada guru saya, almarhum orang tua saya. Jadi saya baca doa ini tuan-tuan, mudah-mudahan kita bangun sebelum daripada subuh kita baca ta'awuz ini, mudah-mudahan Allah kabulkan kita. Allah mudahkan urusan kita besok di yaumil qiyamah, dan Allah angkat segala kesusahan dan kepayahan kita di dalam dunia ini. Tuan-tuan, kita minta dengan Allah sungguh-sungguh, sebab kita telah buang umur kita terlalu lama. Kita telah habiskan masa kita yang Allah bagikan pada perkara yang sia-sia terlalu lama. Itu saya tuan-tuan, bukan tuan-tuan, saya.
Itu saya. Saya baca 3 kali insya-Allah. Allahumma inna na'udzu bika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Allahumma inna na'udzu bika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Allahumma inna na'udzu bika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, kami minta perlindungan daripada Engkau ya Allah daripada kesusahan dunia dan kesusahan hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa kita, kerana janji Allah, siapa yang meminta kepada Allah pada saat 2/3 malam, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini Tantan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan Tantan. Akhir kalam saya dengan hajat, saya mohon kepada Al-Fadhil Al-Mukarram Habib Abdurrahman untuk bacakan doa. Tafadhal mashkur. Sila, saya minta bagian saya pula. Saya minta bagian saya. Amin. Allahumma inni laka wajadna wa Amin. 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 Allahumma inni as'aluka ridhaka wa janna wa Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. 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 Terima kasih.